Spot mo. What? Yung welding. Huh? Welding ang i-spot mo. Busan mo! Busan mo! Busan mo! Busan mo! Yawa ka! Manong. Pitikon mo! Yung tali, pitikin mo! Iangat mo! Saka pitikin mo! Huh? Ano? Ano nga nito? Punta ka dun! Hanginan mo! Yung gulong! Hanginan mo! Ano yan? Yung bumbang kunin mo! Hanginan mo! Huh? Taas mo! Taas mo pa! Taas pa! Taas pa! Hina! Taas pa! Tarantado ka talaga! Hulugan mo! Yung gamitin mo hulog! Itali mo, iba yung hulog!